Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Wawakunamanta mañashun. San Mateo 9:14 pi Jesusca ninmi, Wawakuna ñucapajman shamuchun saquichij, ama jarcaichijchu, jahua pacha Dios mandacunca chashnacunapajmi. Jesusca wawakunawan apanacuna tandalla canatami munan, imashinami ñucanchijhuan apanacunata tandanacunata munan. Chaimantami ricui tucunchij tauca yachaycunata, crina jahua wawakunata ricushpa. Chaypajca Apunchij Jesucristo shinallatajmi wawakunata alli shamushca nishpa chasquina canchij. Ñucanchij congregación iglesiacunapica uchillamantapacha chaypi yachachingapajmi shuj alli lugarta allichina chicanchina canchij. Allitaj Yaya Diospaj shimita yachachingapaj paicunapaj huatacunata ricushpa chican chican yuyaycunawan shinallataj cushijllata. Ashtahuan jatun pajtaica caimi cana. Shuj lugar maypimi yachachinchij wawakuna Yaya Diosta juyachun, shinallataj pai imashina juyashcata yachachuncuna. Shinapish mana cungarinachu canchij, cai ruraica yaya mamacunapajmi can. Yaya mamacunami Cristo Jesusta crichun chasquichun pushana canchij, yachachina, yuyachina canchij, ricuchina canchij ñucanchij causaihuan. Caitaca ñucanchij wawa wawacunapaj ñaupajpica ama upalla saquiringuichijchu. Mandaj Diosca alabana cashcatapish, tucuita rurai tucuj cashcatapish, jatun allicunata rurashcatapish, jipa wawacunaman huillashpataj saquishunchij. Diosmi Jacobopaj wawacunamanca imashina causanata yachachirca. Paimi Israelcunamanca mandashcata curca. Ñucanchij ñaupa yayacunatami chai shimicunataca paicunapaj wawa wawa ñucanchijman yachachishun mandashca. Jipa wawa wawacuna yachachun, paicunapish ashtahuan jipa wawacunaman huillachun. Chaicunatapish paicunapaj wawacunaman yachachichunmari mandarca. Dios rurashcacunata ama cungarichun, pai mandashcacunatapish pajtachichunmari mandarca. Salmo 78, 4 manta 6 cama. Yaya Diosta mañashun, ñucanchij wawakunata iglesiapi yachachijkunamanta. Shinallataj mañashun, Yaya Diosmanta ama cungarichuncuna, Yaya Diosmanta yachashpa catichuncuna, Cristo Jesuspaj chaquiman shamushpa quishpirichuncuna. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.